Joo. Kell on 6:15 hommikul. Reimo magab. Ha. Põhin see, et tahtsin sulle õnne soovida. Jah. Jah. Tule ka. Vaata. Vaata. Teed, järgkab üles. Palju õnne sulle. Okei, ärme rohkem laulu. Ma ei oska meeldagi. Aga meie kingitused? On kuskil peidus. Meil on lahedad kingitusi ka. Jah. Aga... Peidusjärk. Aga esmalt tuleb video. Ja siis saad kingitused. Jah. 20. sünnipäeva puhul 2 saltot. Aga põhimõtteliselt, ma ei tea, näitame mõnda normaalset Reimo klippi ka ikka rahvale. Ei purksu sõma. Reimo, seda pilti mäletad tagametsast, kus on ta kotti imetled. Peldiku taustal. Oli, ma mäletan. Jah, see on normaalne pilt sõike. Täpselt saad aru, milles tegevus toimub. Au Reimo, ma loodan, et sa kuuled mind. Tule värskest, see puhkem parem. Värskest on lahe. See sai on hea. Reimo, 20 on täiega lahe. Mis kõrdi 20? 20 aastat vanaks saada. Aa, metsa päis. Julm vana. Mäletad, kui sa 18 veel olid? Väitikas. Me ei mäletama. Ma küll mäletan. Sa oled 18 veel. Reimo, kohe need lahedad klippi. Väga lahedad. Mis sa seal tegid? Las puss läheb ära. Ai, see sama pedekas! Ma kuule, sul on särk nagu väike pole juba või? Või tegelikult, miks ta peaks olla väike olema? Sul on trenni pole teinud, väljas ei käi arvutis istumisega. Aa, pekk, mis kasvatab inimest suurema. Või 20. Kas on 10, ma 10. Davai. Kaksikimed! Ja ole õnnelik! Oh, sul ema ikka teab, et sa jood või? Või sul isa ikka teab, et sa suitsetad või? Aga seda, et sa kanepid teed vahest? Aga su õde seda teab, et sa... Taaluspõsu kannad vahepeal. Jau, kuule, kingitused on seal, peidus, fuck, ma ei tea. All, kuuris. Siin, seal, umbes nurgas kuskil, garaasis. Jah, üles leie, hella. Jah. Näite seda ka. Okei, nali, palju enne. Tsikaks, jää, jää, jää. Jah.